Yes. Ini Kepalanya pusing bapak. sakit apanya? Batuk Sakitnya? pilek. Batuk pilek. Ya. Batuk pilek. Gara-gara apa batuk pilek? Ya penyakit lah. Bukan gara-gara sebotol minuman. Enggak. Bukan. Minumannya pipi ya. Mungkin karena ya bisa jadi kena Kehujanan. Gini batuk pilek. sudah tua kan, udah lemah, sakit pak. Itu kenapa begitu? Sakit. Kalau sakit dipecatnya itu sakit. Jadi bedanya abang tukang bakso sama Pak Taman, sama-sama sebungkus, tapi Pak Taman kurus, Pak bakso gemuk. Ya, menurut pengamatan saya, Pak Taman itu ngerokok sebungkus itu ya sebungkus, diisep semua. Kalau Pak tukang bakso sebungkus itu diisep nyalain doang, habis itu ditaruh di jari-jari roda itu, ya kan? Habis. Mangkat bau jam 5:30 rombatan ini. Kalau mau mangkat bau kali. Ya. Mangkat buatan mulai kali ini juga. Kalau di kampung, Di kampung kan rutin teh Pak, kampung wis Pak. oh, Ini kan lucu. Kerja kayak metu Kalau saya ini rokoknya ini itu berapa sebungkus akhirnya? 36,5. Ah. 66.500. Yang masih irit saya, ya. Iya kan? Saya itu pagi itu makan sarapan 10.000, ya kan? Bungkus 15.000. Makan sore lagi 15.000, udah. Berapa itu? 30-40.000 rokok sebungkus doang. mirip tahu Pak. Bisa entuk besok berapa? Terus ngemili bakso. Buatan nggak kopi. Tapi tak ke pasar yang mau kadang 15 enggak. Yes nih batuk pilek jadi paru-parunya sini capek. Geli apa sakit? Sakitnya geli. Sakit Pak. apa geli? Sama dua-duanya. Ya udah. Biar lancar katanya biar lancar, ya kan? Baik. Kalau ini situ ya Pak. Berjalan jarum ya Pak ya. Jerman. Apa? Kampake gorene Mas. Kampak ya. Iya kok. Tapi ojo kampak pesi kok, malu. Apalagi yang kiri, yang kanan aja sakit. Yang kiri, jadi pijat itu bisa meredakan batuk pilek. Cara kerjanya adalah dengan dipijat peredaran darah lancar. Dengan peredaran darah lancar, itu organ di dalam tubuh dia akan bekerja maksimal, memerangin kuman-kuman. Sakit nggak? Kita Sakit. Nyala nggak? Ganin tamu Pak. Tentang dengan. Tapi komplit Pak, sembilan yang badrim itu yang pemikin yang kayak gitu. Jadi kan di larang. Ini masih boros sih nak mereknya ini. Ini apa yang entar trasker si Ciong yang sana. Ini geli apa sakit? sakit Pak. Bisa ada traskernya. Tampil di mau. Nah itu kan organ lagi sedok nih Pak. Yang di sana lagi di rock. Yang itu bareng ada kering kan bisa kering Pak. Bukan tampil ya kayak begini. Kenapa itu kayak gitu? Acting doang apa sakit? Kalian kakangku. Karya anak SDM. Pokoknya korban Rotok-rotok noknya lari ini. aku mesti memiliki wow kan korban. Ya aku mesti Awas, hilang kan. awas, lurusin. Keri. Sikil
Wangan pengen biji-biji. Iya. Roy man. Anu, pijeti. Wah. Ngopo? Ngomong apa aku sini kuwi empar pijeti anu. Palu yo. Palu masang marmer kuwi. Palu karet. Ini kita lancarkan peredaran darahnya. Ya, terang, pandangan mata terang. Ya, kuwi. Nyawa onggol nyawa onggol kan ketemu ra gede tapi pikir karo tangane gede. Nice. Terima kasih. Yang sana lagi dikerokin tuh.